Ladies and gentlemen, Chapter 3, Communication. On this video, we will discuss three major points: mechanical point, emotional point, and flow of energy. 第3章、ここでは運動の仕組み、感情、気の流れの3つについてお話しします。Before we start discussing the way Lorraine and I communicate through the dancing, I would like to clarify one very important general misunderstanding. 私たちのコミュニケーションの取り方をお話しする前に、皆さんの誤解を解くことにしましょう。The general approach is to try and do everything from our common center. 何か行動を起こすとき、共通のセンターからすべてを行うというのが一般的です。And this is the first thing that I want you to change in your mind. この意識を変えていただきたいと思います。The so-called common center is of course very important in relationship to the balance of the couple. 共通のセンターはカップル間のバランスにおいては重要でした。Of course, you can find all these information on chapter number 2. これは第2章でお話ししましたね。When we are discussing communication, the common center does not create or transfer any information. しかしコミュニケーションについて言えば、センターは伝達の道具ではありません。So, if we now move to point number 1, which is the mechanical aspect, 最初のポイントである運動の仕組みについてお話しします。We can divide that in 3 clear levels. 3つの段階に分けることができます。We have a joint level, 関節によるもの、nerve level, 神経によるもの、and muscle level. そして筋肉によるものです。I have mentioned them in this order because this is the order of importance of them. これが重要度が高い順番です。So let's start from the joints. まずは関節の話から始めましょう。The first thing I would like you to visualize is the image of a big restaurant. 大きなレストランをイメージしてください。In these big restaurants, there are many tables. そこにはたくさんのテーブルがあります。But each table only has 2 chairs. それぞれのテーブルに2つずつしか椅子がありません。So once this restaurant is full, このレストランが満員になって、and every table is taken, テーブルが全部埋まります。You have many different communications happening at the same time. たくさんのコミュニケーションがこの中で起こっています。But each communication is between only 2 people. これはそれぞれの2人の間で起こっているものです。If we now change the vision of the restaurant to the vision of the body, このレストランを自分たちのボディに置き換えてみましょう。And we take connection. ホールドします。I want to visualize us as this big restaurant. 2人を大きなレストランだとイメージします。My wrist joint and Lorraine's wrist joint create one table. 2人の手首の関節が1つのテーブルにつきます。So they can communicate with each other. お互いに会話をします。Regardless of every other table in the restaurant. その他のテーブルとは全く関係ありません。My elbow joint and Lorraine's elbow joint also communicate. 肘同士も会話をすることができます。Regardless of every other joint in the body. ボディの他の関節とは全く関係ありません。And we can continue this from my left shoulder joint to Lorraine's left shoulder joint. 私の左肩とロレインの反対側の肩にもです。From my left hip joint to Lorraine's right hip joint.
股関節同士もです。And so on and so on and so on. それぞれコミュニケーションができます。So we have all this different communication and information being shared constantly between our two bodies. 2人のボディでは絶えずこのようにコミュニケーションされています。Of course, your first reaction will be, how can my mind control all these coordinations? How can my mind control all the movement of my joints? もちろん皆さんの最初の反応は自分自身をどうやってコントロールするのということだと思います。Later on, we will do exercises that will help you to create this natural coordination. And for sure, Chapter 1 and Chapter 2 will also help you understand how you can achieve this communication. この後でそのためのエクササイズをお見せします。これを理解する手がかりになると思います。So when I look at Lorraine and when Lorraine looks at me, we don't look at each other as a one unit of body. お互いを意識するとき、相手を一つのボディだとは思いません。But we look at each other as a combination of many joints which we will coordinate with each other. 相手はたくさんの関節の組み合わせというふうに認識しています。Therefore, the way we are going to connect will not be body and body. 私たちがコネクションを持つのはボディとボディではなく、which can look nice, これでも見た目は悪くありませんが、but becomes very difficult once we start moving because, of course, we now have one unit of weight moving. 体を一塊にするので動くのがとても困難になります。And creating all kind of side loads and non-correct usage of energy flows. サイドロードを生み出し、エネルギーの流れも正しく使えません。So when Lauren and I take position, we look at each other as a combination of many joints, and we associate joint to joint. 2人は関節が組み合わさった物体だと考え、関節と関節を関連します。In this way, we can both keep freedom and communicate. お互いが自由を保ったままコミュニケーションできます。Without disturbing our own personal balance and without disturbing our own balance of the couple. 個々のバランスもカップル間のバランスも崩すことはありません。So, Lorraine, would you like to say something about this? ロレインからもアドバイスありますか？ Yes, absolutely. Everything that Luca has said is exactly what I feel in my body, a great relaxation. ルカの言った通り、とてもリラックスした感覚です。Therefore, once I have received an information, a touch, my senses in my body are open and applying the same amount of feel to Luca as he gives me. 感覚を開きますと、ルカと同じ分だけ感じ、また受け入れることができます。